Break up tuang khou ta. Aniu hei, what must we do when we break up? Break up twmei hei mpeyna kungsi tuang situation e. How should we respond to break up? Ni from both the parties, for boys and girls. Ta sa kamei ta kumna sa suk khat lou dat ne. Break up hei tabui zaeng khou rui painful sw tuang. Kalam thu nang tuang emotion kazauh twna se. Kum tina, whether you are a preacher or whether a teacher ni, if you cannot touch somebody's emotion, meic khat tuang emotion ta nang kahi tow mak ge tha, nang meic khat tuang panty tiklai ngam mak ge na. Kumna, ai hei pastor sw the, Ravguangc tuang lat dinmei the. Ke Ravguangc tuang lat ta ai akhang laa towmei ta, ai emotion kazauh na laa tow ngam mak ge na. Ravguangc tuang lat pa ra tu Ravguangc tuang lat akhang meaningful sw ra khou akhang atu emotional kahi tow na si, tu emotion na. Kumna khou Ravguangc tuang charynmei ta ai ni appreciate sw ngam tuang e na. Kum twna emotion ta kahi tow lou mak ganv khou atuang panty kalai na. Hei tu kumna ai rui na Ravguangc tuang lat din datmei, meic khat tuang emotion na nzianmei kazauhna ai dinmei ganv khou kahi tow lou thu kapanty kalai kan the. Ki Ravguangc tuang lat thena ka hang din bam sini, nung ni, nung khat tuang emotion kahi tow lou mak ge tha, transformation mak ge na. Kum tina aniu twna nganv tuang khou ne, ntung involve swmei hei, aniu tuang wakhan involve sw rau na. Kakhanhmei involve sw rau na, emotion involve sw kai ni si. Kum twmei tu hei tuang emotion ta kabiu rap twmei khou aniu khang kabiu tuang e na. Kumna zaeng khou na, how do you do? What do you do? Break up swmei ganv khou ntukmei. Kala, nang rui question thai kumna, mi nimei ganv khou mi lou mak nga broken swna bammei. Nowkaw nimei ganv khou kaw mak broken sw bammei. Ramh tei relationship nai lana, nowpu sw ngam mak nga, fulfill sw ngam mak broken sw bammei. Peyna nai na. Kumna Christianmei khou mei ni pat the, akhou ni kumna personal ni pat the. Ai hei tumei khat tei mipui mo anow swna guang he twmei hei ai peyna atuang emotion bou lou na. Ai diu khou, warai mak ganv khou, girlfriend twmei hei nai nuh mak ge na ai kum swlou na. Kum twna girlfriend twmei hei mak ge na. Kumna inferiority complex ni ni ta tei na nai khat tuang e. Hei tuang point ta hang na ni. Relationship, maybe we can get back to that. Healthy relationship between boys and girls ni taw ta po. Kumna, twna nganv tuang relationship khou ta ai hei guang nuh mak e twmei tuang decide swlou twmei tho. Delhi khou guang rap twmei ganv khou, hei khou ta guang mak e na. Kummei ke ai danger kha realize datmei hei. Anow kaw, sai ma anow kaw nuh the twmei ganv khou danger kha guang e na. Anow kaw nuh the twmei ganv khou kakham ta lat palou de thin si. Relationship khang ta. Kum rap twmei khou alatmei khou ni guang nuh, chumhmei khou ni guang nuh tuang possibilities nai bam bu na. Ai ta howlou mak tuang. Nang tu, tumei khat tei hei anow khang sw ni the na ai ni decide swlouna kumna bam rap tu khou tei, tumei pui rui ni nung khe twmei ta sw dat thina. Tu nai nung ni kumna ni kumna emotionally involve sw khat twlou thina si. Nang rap tu, suanmei ai khang ti thu kumna nung khe twlou thina si. Nang rap khou tei broken swmei twmei hei rana mak ge na. Rana, there was a time, kummei tuang khwan chu mak ge thei, rim rim thei, thei ni kummei tuang. Rim rim rap e thei, the broken was so bad that, like, rim rim khou bammei ta ai hei, bam ta kan tuang si. Atuang sense khou guang na ngam mak tuang. Kumna na atei hei ganv khat rui kumna kanok na atuang sense khou tii bam ta tan di nai tuang si. That bad. Brokenness twmei khou, relationship khou kabiumei twmei hei nganvmei na kum twna, aniu tuang Tamenglong kaniw ni kumna pri sa nai, twna nganv broken sw khou ram ban zunmei. Because kaniw tuang lungning ta hiu hiu ta thina si. Kumna hei ta lou na ngamlou tu ni. Kumna na I had a time like that and ai tabui kumna zebo tiki, I had to put on TV 24 hours. Ai kai khou bammei ta, movie ta zauc bam tuang ke kakhwan khang ta. Kumna ai TV ta on swlouna TV dang ai zem ni ne. Kumna ta hei tuang ta chik chik chingmei tu ra ta tii ba khang sw tuang si. Kumna hei khwan ra ta tina conscious ra ta na. Akhang gay damei tuang nai na. Hei ta kumna tu la ra ne. Ke, what must we do when we are broken? Important swmei khat, broken swmei ganv khou, aniu important swmei khat. Ravkai khou, ravkai khou nang tuang marup gaymei nai da, hei thumei the. Nang tuang marup gaymei nai na, nang tuang lungning nang share sw nuh e tho. It could be pastor's wife ni. Kumna ke the youth tuang leader bam ni nuh e. Kumna nang tuang feeling ta thaymei, church khou ra ta thaymei ta, nang pam swna hei tuang situation khou ta nang duak ni ne. Hei kummei ta nang tuang puni guay tang ra puni, kamei rui phungc khalou puni, kalum dawlou puni, kummei ta nang khang emotional strength peyna nai puni. Kum ta nang rana bam nuh mak ge hei ganv khou ta. Kumna na healing kage nai pi zaeng khou na Ravguangc rui na nang tuang leader ram the nang tuang marup, Rav ta thaymei marup tuang thu khou rui nang tuang healing ta laa tow puni. Kum zaeng hei tuang healing hei Poubauhmei Jisu Khrista khou na Ravguangc khang de. Kalam ho Jisu Khrista ho relationship Ravguangc twmei tho. Any broken relationship tuang healing kage nai pi tei Poubauhmei Jisu tuang Khrista tuang relationship khou na rui healing hei laa tow khang de. Kum tana Khrista ta relationship makmei nunc thiu tu broken sw tei handle sw ta ngam mak nga ni, zang zi makmei, tu zi makmei, kumna kaniw panty maan gaymei tuang e. Kum tana Christianmei khou gaymei twmei kiu, Ravguangc ta thaymei gaymei twmei kiu, mi tuang brokenness ta nai sina kapam gaymei nai tuang se. Tau hei youth pastor kummei ni bam nuh e. Kum ni thu nang nunc tuang pret ta share sw mak ganv khou kamei rui na kumna Ravguangc tuang lat khou rui ningting ta kum tiilou twmei thu nang phung ngammei na. Kumna hei nang tuang best friend kage nai ta tuang e. Broken swmei ganv khou. You cannot just be alone and pray to God. Hei tini kaganv nai puni, kaganv kathuicna nang pammei le bam ngam twmei ki thu. Hei tuang moment tini why God twmei ganv ni kage nai. Brokenness twmei ha, it's very important in the heart of God. Broken and contrite spirit twmei ta Sam khou hymei ta ni Ravguangc kahawmei na ta. Ke aniu ho relationship khou broken swmei aniu ho Ravguangc tan ravna ramna sw ni e ke. Kaling ho hei tuang broken spirit ta, it's very precious for God. Kalam ho hei tuang broken swmei ganv khou ta, I'll tell you, you read the Bible, all the scriptures that you read ni, which you didn't understand, nang nuna pana rey khou thaymei scripture guay ta nang bahap ta guang pui tuang e. You'll be reading the scripture from the perspective of brokenness. Kum ti mo Ravguangc rui na pamei nang adi kam broken sw bam bo twmei ta nang how e na. Kalam ho, this Bible is actually about the love of God. Ravguangc tuang nzianmei ki thu, aniu khang rui Ravguangc kalungning adi kam bak bo twmei book twna hei a. Kum nimei thu lungning bakmeipu rui na hei Bible pamei ganv khou hei kabah ta pa bak puni na se. Kum zaeng rui na hei ganv ta Bible pamei ganv the. Kumna na rav kalummei ganv the. Kumna counselling gaymei khou tatmei ganv the. Hei ta talou mak ge tu the. Aniu tuang panty khui tu rui na, kumna metmei na si kai nuhmei tuang nai. Na aniu kummei tuang experience bammei nai ti thu, rup gaymei sw ni the, ni pammei nai bammei ti thu, ni rui thayna ni tei ni kumna kaniw ta Rav ta thaymei ti dang khou duaklou na. That's what we can help. Aniu khou pare thu, aniu rui ta ra ni he ni. Kumna Rav ta thaymei pam kage nai liangmei ganv kiu hei ta the tuang e. Kumna na nang Bible pamei twmei tha nung e, kalummei twmei tha nung e. Kalam ho khui khui ta hei tuang experience rui nang thayloumei tu ra, kandih khou tu broken swmei rang e de. Kumna nang tuang brokenness nang sinsw dat lana, nang tuang pumtan tingguan dat lana, nsuanna bammei nunc thiu ta nang zay thau ngam puni. Kumna mi hei nthukmei tuang experience khat de twmei ta ni, aniu kumna laalou khang nai tuang.